Shalom. Horas. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi. Pasahaton tu sude ruas. Dohot tamu namar minggu di Tikyon. Nang nama dohoti live streaming. Upasat hami selamat beribadah madihita saluhutna. Maret de mahita sya buku ede nomor onom mamukasian marhite-hite goarni de bata ama. Dohok goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohok goarni to di perbadia. Na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Say tangihon masuaraku ale Jehovah. Molo jow wow. Didok rohaku homa. Jehovah do panodangi diau dohot hatuaku tung midai se mama biarau. Jehovah do partano batoan ningoluku tung midai se ma au biahaton. Haleluya. Martang yang mahita
Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan amanami na di banua gijangi usehon matodim na badiai dohot hapistaran na siyakoi tu saluhut huriam asalam rarat jalalam hot hatam na badiai di tonga-tonga ni hamion lehon mahiras ni roha di naposom majamitahon hatam asalam pita jalalam gadda huriam nabadiyai patok tong mahuhut rohanami manguloy ho sahat rudi ujung di bagasan hapur siaon nature marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Maredde mahita sia buku ede nomor 254 ayat 4. Tangihon hamu mapatik ni debata patik parjolik patuluhon patik parjolo audo Jehovah debatam ninna debatatta dan jadi marakup au bahenommu debata patik paduahon dan jala dan jadi sumanonmu manang ahana di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi di bagasan aek na dituruni tano yang gotunggabe si sombaon manang sioloan patik batuluhon dan jadi dohonon goarni debata yang goso ture dalanna ay hona uhumna dosogut akka namar sineang di goarna imasahatna atong rap ngidongogo mahita tuadopan ni debata martangiang mahita ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon na hobar tu patikmi amin. Maredde hita sia buku ede nomor 722 ayat 1 sahat tu ayat 2.
Potima dosata tua dopan ni debata. Ale debata nami nama rasi roha jala nabadia. Ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom. Huhilala hami rikot do asini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani do bahen nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopot hami tung najot-jot do hami manibil sian akka dalammu nabadia. Songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sia jolo sanami. Aidang dihalomohon roham hamatean ni akka pardosa. Alai hamubaon ni rohana dolomo ni roham asa mangulu. Sesa masaluhut hageduhon nami. Sai pahot ma asini roham dihami. Marhite-hite panidangion dohot hagogoon nito di parbadia. Asa tarapul situ rohanami majouho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon di goarmu nabadiai. Amin. Tabegema baga-baga taringot tu hasesani dosa. Humokop hita gabe dosa do ibana naso tumadda dosa di bahen debata. Asa gabe hati goran ni debata hita marhite hite ibana. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Marede hita sia buku ede nomor 140 ayat dulu. Tangihon hamu mahatani debata turpuk epistel di mingguon ima natar surat di 22 ayat 12 sahatu ayat 20 sada asa tajahama margati soring idama girama auro
Banoku maupa silehonon bartu nani ulana. Martua maaka nama muri abit nasida asa marhuaso nasida marjabar dihau hanguluani jala masuk sian aka harbangan tu bagasan hutai. Au Yesus suruh aku maka tidak kot Tuhamu akaon madapoton aka huriai au do urat na bitang si paias na marsinodangi. Au maka tidak kon diganup nau bege akahata panurirangon ni suraton. Ya adong nama naba itu si tabaan ni debatama tuhita akahapur suhon natar surat di bagasan bukuon. Didok ibana nama katidak konon olo na Roma utibu. Amen. Romaho ale Tuhan Yesus. Ima sahatna martua doakan atu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Maret dehitas ya buku Ede nomor 120 sada ayat sada sahatu ayat 2. Tidakkom maha porsiautai songon hina tidakon nidongata saha porsiau disadok portibion rap mahita madok
au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na timuhon ni si Maria nagabi-gabi asyatun di porbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumaun na bernit di panguhuman ni Silatus na matetar pajal do ibana di haupinar silang na tua tu banua toru dung ditanom na mula mangolo di hari patoluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu doho na mate au porsia dito di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan nyala Kristen akka na badia doho dia sesani dosa doho dia taina madok mula mangolu doso daging ni halak nong mate doho dihangoluan na sora sudah amin. Cor Gracia.
Tabigi matiting na masa dohot na naing si pamasaon ni Huriata. Oras madihita salut na kamanginang. Oras. Imana nang si pamasaon ni Huriata dot na namasa di tonga-tonga na Huriata di bagas minggon. Boy mahujahami kamanginang. Boy may berek kamu slide narong na di joloon. Titing na maragam, titing na ima di minggu sadarion sada Juni 2025. Goar ni minggu ta sadaron ima minggu eksaudi. Saya tangihon ma suaraku ale Jehovah. Psalmen 27 ayat 7. Topik ni minggu ta sadarion ima do raja. Namangihut sermon parhalado. Di hari Selasa tanggal 3 Juni 2025 dipatupado sermon parhalado masuk pukul 17.00 WIB. Namangihut sermon wek. Sermon wek di hari Rabu tanggal 4 Juni 2025 masuk pukul 7.00 WIB. Di wek 2 di bagas keluarga amang o sinaga inang boru sitepu. Alamat di gedung sekolah minggu. Di wek 4 di bagas ni keluarga amang RSA Malau inang boru si Majuntak. Alamat komplek Taman Mutiara E 5 nomor 6 RT 4 RW 16. Di wek onom di bagas ni keluarga Nyonya Pangaribuan inang borusihaan. Alamat Kota Bali Residence Cluster Nusa 2 Blok E 17 pada Larang. Di wek walu di bagas ni keluarga amang Jesi Tinjak inang boru Gultom. Alamat Jalan Sudar Manah 42 Cimahi. Di wek 10 di bagas di keluarga amang JSM Hutapea inang boru Samosir. Alamat Jalan Encep Kartawiria nomor 17 belakang Indomaret seberang BPK Penabur. Di wek 12 di bagas ni keluarga Nyonya P Lumban Gaul inang boru si Majuntak. Alamat komplek Bukit Permata Blok F2 nomor 35. Di hari Kamis tanggal 5 Juni 2025 masuk pukul 7.00 WIB. Di Weksada di bagas keluarga amang M Hutahayan inang boru si Barani. Alamat Perum Puri Pajar Blok C. Di Wektolu di bagas keluarga inang Nyonya BD Sitompul boru si Mamora. Alamat Jalan Pojok Utara nomor 148 G. Di wek 5 di bagas keluarga amang Nyonya Hutasoit inang borusian Turi. Alamat Jalan Kolonel Masturi Gang Sukaresmi nomor 80. Di wek 7 di bagas ni keluarga Situa RF Sirait inang borusi Majuntak. Alamat komplek Puskopat Cilame Indah nomor A22. Di Wex 10 sada di bagas keluarga ni amang situasi Nurat boru Nebaho inang boru Nebaho. Alamat Jalan Terubus nomor 19 RT 9 RW 15. Maaf, di Wex 9, maaf. Tauduti di Wex 10 sada di bagas keluarga Nyonya si Hombing boru si Mangunso. Alamat gedung sekolah minggu. Di wek 10 tolu di bagas di keluarga Ipakpahan inang boru si Litonga. Alamat Perum Margahasi Jalan Gurame 2 nomor 2. Namangihut pilihan bulanan di bagasan minggu tasadarion minggu sada Juni 2025 diganu permingguon patupotado pasahat pelean bulanan di bulan Juni 2025 pasahatot tamai di napapungu pelean paduahon hita tujulu
tapasahat ma amplop pelian bulanani di inganan naung pinarade alani pasahat masian nasa hapor seaonmu namangihut amanginang pesta pembangunan dan peresmian gedung Dr. IL Nomensen HKBP Cimahi Jalan Lurah. Gereja kita HKBP Cimahi Jalan Lurah Resort Cimahi akan melaksanakan pesta pembangunan sekaligus peresmian gedung bertingkat tolu, yaitu gedung sekolah minggu, perkantoran, dan rumah dinas yang akan dinamai menjadi gedung Dr. IL Nomensen. Kegiatan tersebut dilaksanakan di hari tanggal Minggu tanggal 20 Juni 2025. Partikiana prosesi mulai pukul 7.00 WIB. Ingananna di komplek Gereja HKBP Cimahi Jalan Lurah. Dipimpin amang Sekretaris Jenderal HKBP Pendeta Rickson Hutahayan MTH. Preses HKBP Distrik 18 Jabar Tenggie amang Pendeta Nexon Simajuntak MTH. Amang Pendeta HKBP Resort Cimahi amang Pendeta Samuel M. Simatupang MTH. Dalam kegiatan akan dilaksanakan yaitu ibadah peresmian manang penandatanganan prasasti, makan bersama, lelang, dan acara lainnya. Kiranya Tuhan memberkati dan memampukan seluruh perhalado, panitia dan jemaat, serta undangan untuk memberikan yang terbaik dalam pesta tersebut. Dalam ibadah ini kita akan mengumpulkan amplop untuk pesta. Karena itu persembahan bulanan untuk bulan Juni dikumpulkan pada hari Minggu tanggal 1 Juni 2025. Dihimbau kepada semua jemaat untuk tidak membawa kendaraan pribadi karena parkir terbatas di BCA dan BRI. Anodung sidung majha wartaon upasatami manon na mewakili sian panitia songon na bain sosialisasi. Na mangihut amanginang danak na sorang na di hari Sabtu tanggal 24 Mei 2025 nasalpu di basa-basa hontuhat dosa dadak danak boru di keluarga ni amata apanjaitan inang boru pardede na maringanan di Gang Raden Ganda 2 nomor 19A Cimindi masuk wek 10 sada hipas do dak danaki suang soni nang natoras na namangi utamanginang ruas napidda mamukka di hari Minggu sadarion Minggu tanggal 1 Juni 2025 nunga pidda huria ima keluarga ni amata Willy Togi Silitonga inang dia Ayu Prasetyo Utami Boru Sima Situmorang namaringanan di Jalan Jati Raya Atolu Perumarga Asih 13 nasida pidda huria tu GKI Halimun Jakarta Selatan. Namang utamang PHD gabungan. Di hari Senin tanggal 2 Juni 2025 di Patupa Huriat tado PHD gabungan dimulai pukul 18.00 WIB. Ama, ina, naposo, dan remaja, dan sia, dan inahana dengan tema bahagia dan setia dalam pernikahan dan keluarga Kristen dengan narasumber Sian Distrik 18 Jabar Tenggie. Namangihut kegiatan pembelajaran si Gomut unanang marujung nama persiajaran ini perguru bawa on mana yang sifat paun. Dapat jolo tanggal 10 tahun tanggal 10 Juni 2025 kita na ima retreat perguru dan tempat di Villa Lois Soreal. Dapat bahon tanggal 21 Juli 2025 kegiatan na ima geladi bersih dimulai pukul 10.05 menang jam 10.00 WIB. Nah pertemuan nama ima tanggal 22 Juli 2025 kegiatan na next ima di bagasan ibadah siap baru kami pukul 10.00 WIB. Manginang nomor 10 pendaftaran redaksi reguler tahun 2025-2026. Membuka siaran saya sampai tanggal 20 Juni 2025 buka pendaftaran redaksi reguler tahun ajaran 2025-2026. Terus nang daftar asa dibuat surat pengatas yang situa wek dengan melampirkan fotokopi akte terbini, akte kelahiran dan kartu keluarga. Manginang pemesanan buku edisi Juli sampai Desember 2025 bahwa BN Strip BD HBB. Di sekitar pemesanan buku Ipola
Desember 2005, buku pendek, buku nyanyian Nabi. Apabila ada jemaat yang membutuhkan, bisa pesan dan dibeli sebagai ganti ongkos kirim. Bagi jemaat yang ingin memesan, supaya menghubungi singkuaweknya masing-masing. Paling lambat hari Sabtu tanggal 7 Juli 2025. Namanya Paminang Padion Nabi reguler. Yang minggu 22 Juli 2025 Nang Roh diketahui atau Padion Nabi reguler. Tuas narang daftar asal diwan surat mengantar siap singkuawek dengan melampirkan akte kelahiran dan fotokopi kartu keluarga. Soalnya memang di tempat hudata, host Nabi Sabuna. Wahyu pasat lima, nama wakil serdia, soalnya satu sosialisasi, petikian pasat tidak melihat. Oras na huparsanggapi hami Bibel Pro inang Burusinaga soksongoni na huparsanggapi hami amang inang Parhalado Huria HKBP Jalan Lurah Jalan Ahwahulong hami amang inang songoni na puso bulung di Huriata jongjong hami dison mewakili panitia peresmian dot pembangunan gereja ta ima naung dilantik di tanggal 8 Februari 2025 na diuluhon karena perlu tu ulauta peresmian pergudungan natagwari gedung Dr. I.L. Nomensen panitia pesta pasaton mandok malito godang tusude ruas amang inang Parhalado songoni na Puso Bulung sekolah minggu disude partisipasi baik tenaga dana lumowi tangyakta ngabeboy matupa akahaprota tu ulauta di minggu naro nenengro songoni itu pandita tu inang Bibel Pro do sude Parhalado nami panitia pasaton manuk moliate di dukungan muna jalanangan marna lojahamu mangulahun sude akan namasa di huriat tahun itu hatta mana mamas-masu hamu salutna. Jadi amang inang direncana acara ta di minggu naneng roon. Songonon mana boy hupatorak kami panitia. Na parzulo
namangulahon acarata ia Sekjen HKBP Pusat amang Rekson Hutahayan didampingi ma Preses Distrik Jabar Tengdi amang Nexon Simanjuntak dohot Pendeta Resota. Napaduahon melodang adong perubahan ulau tahun direncanahon neng dihadiri Gubernur Jawa Barat Bapak Deddy Mulyadi songoni Wali Kota Cimahi dohot wakilna masado mulu ro pejabat saya diliput tuh hita membuat aka media online na aka pejabaton songoni hita siap panitia direncanahon diliput live Nusantara TV do ulau tahun. Napatuluhon tempat acarata ima di area parkir alana dang muat mulu di gedung gereja tahun. Martenda do hita disi jalamar panggung di ben AC anon asa unang pa pahamahopu. Jadi ala ngapasti danganung tempat parkir songon bawa-bawa nakin ditikting parkir meletuk pe membuat mobil manang kendaraan di parkir BCA manang di parkir BRI melobo inian margrep mahita di Jabuna sian Jabunabe asa unang paahu alana parkir BCA pe tong terbatas. Nah paupaton acarata di minggu tanggal 8 dimulai pukul 7 dibuka dohot prosesi kebaktian hita udutusi peresmian makan bersama pasat ulus turuas akalelang dohot adong door prize. Jadi kemungkinan terencanahon penutupan pukul 6 margugo mahita semangat mahita palimahon mengenai teknis pembagian ulos turuas songonaung di Papua aka amang inang perhalau do di weknabe sudah do ruas diulosi per keluarga manang per kakak marganti-ganti ma sudah ruas per wek tujolo diatur pembawa acara jalalos manortor ma sudah dung sudah diulosi manortor wek ya namang ulosi amang Sekjen HKBP Pusat amang Preses dohot amang Pendeta Resot. Nah terakhir mengenai door prize di Patupa Panitia do motor listrik mesin cuci kulkas TV dispenser dohot aka nasing alani masih tangangan mahita asa dapet be amang inang kurang lebih 32 paket mahita teh di si door prize. Jadi amang inang dot sude naposo bulung on masongon potorangan sian hami panitia buah-buah jalaon mau songon gukun dohot jauh-jauh nami dihamu amang inang saluhut manupahi ma amat tadi bata jala pas kebetulan muse di minggu tanggal 8 minggu hasa sahur niton di Porbadia teh. Dengan maulau tasugut di patuhan masakap tahun di patulus Tuhan. Songoni mah hira-hira bawa sakami maladong na hurang ulu bisa panitia mengido maaf. Mau lihat horas di tasalutna. Tapasahap mapeliata tua dopan ni debata huhup mahita maredde siap buku ede nomor 125 ayat sada. Sudi
Martangnya kita. Hupuji hupasanga pami guarmu Tuhan, nabadia, jala di bagasan tikion, sude naile Tuhan, boy hami, hupatu pahami, marhite pamujian nami Tuho, holan halani denggan di basamdo, nasetoktong magiring-giring ulu nami saha di bagasan tikion. Dison hohom marohanami, laho manangi-nangi suaram, atau ngajari torangi rohanang pikiran nami, marhite todi parbadia. Marsaringar ho Tuhan di tonga-tonga nami, di bagasan Yesus Kristus martangya kami to depanmu. Amen. Orasma dihita, salom. Hatani dibata dihita di bagasan tikion di mingguta sadarion, ima minggu eksaudi, saya tangihon ma suaraku ale Jehovah, tarsurat mai di buku Parpesalmen 57 ayat sada sahatu ayat 12. Songonon madidok di sihatana tapayutihu mamanginang di bagasan rohata. Jehovah do raja marulupulup ma tanoon marlas ni roha ma pulu-pulu aka nalani. Obun jala halomo lomon maripotipot humaliang ibana. Hati goran doot uhum ojahan ni habang sana. Api mardalan di jolona mangaton aka alona humaliang. Disodangi aka hilapna do portibion, jadi lalo-lalo tanoon mardidasa. Malala do aka dolok songon patis maradupon bohini Jehovah, maradupon bohini Tuhan di nisandok tanoon. Dibaritahon aka langit do hati goranna, jala sude aka bangso marnida hamuliaonna. Ikon tarurak sogo sude aka si sobba aji-ajian, aka papuji-puji dirina mida gana-ganaan, ikon marsobba tu ibana do sude aka debata sileban. Di begesion doi jadi marlas ni rohama, marulopolop ma aka buru ni Juda, ala di panguhumu ale Jehovah. Ay hodo ale Jehovah nasun timbul gumonggom sandok tanoon, tumimbul situtudo ho siyan nasa debata sileban. Hamu aliaka na makaholongi Jehovah, say hagigion hamu manajat. Iba na do si ramoti todi niaka na niya siyan na, say paluaon na do nasida siyan tangan ni parjahat. Say tarsabur do hati uron di partigor, las ni roha diaka na ujur maroha. Barlas ni roha mahamu aliaka partigor di bagasan Jehovah, jala puji hamu maguarna na badiay. Ima sahana dihita na hinaholongan di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus. Guar ni mingguta sadarion ima minggu eksaudi. Namarlapatan maya manginang say tangihon ma suaraku ale Jehovah. Nanidok na di si marhite minggu eksaudi. Dada nanidok na holan di minggu kita laho marpos ni roha pabua na ditangihon debata suarata. Naneng dohonon di minggu
eksaudi di bagasan tikion. Ima marhite marumang tangiang manang pangiduan sian Tuhani uju ditiki mangadupi pardalanan ni ngulut taon tarlumobi mangadupi parukilon na macay borat situtu. Dina marukil ra dia kana porsiai tarsunggul ibana tarsunggul rohana pasahaton pangiduanna tu Jehova. Padohan eksaudi tangi honau patuduhon posni rohana tu Jehova dohot patuduhon naso adong begogo na asing lahu paluahot dirina siana kapanggulmiton nang parukilon di bagasan ngununa. Soholan mangasahon pangurupion ni Tuhani posni rohana tu Jehova na songonido na mangojar parpesalmenon pasahaton panidangyon na dohot puji-pujian na tu debata tarlumobi molotajahan akani dibiddu sia pulu pitui omma turpuk jamitata di bagasan sadarion bohama ditiki mangadopi aka pardalanan di ngolu rongom di jolona aka parukilon rongom diadupi ibana aka sitaonon alai dung mamolu sudenai sahat ibana rodi ujungna dang lupa ibana pasahaton puji-pujian jala dibereng ibana di hati dakon ibana habal gau ni debata nasetoktong manodangi ibana huaso ni debata hati goran ni debata tarlumobi dinalaho manaluhon musu nanaing mangalele ibana dihita na pungu di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus turpuk jamita dihita diajari hita jala dijauh hita asalam takas hita manada hati goran habel gau ni debata jala paingotok kita paboa Jehova do raja nang pegok aka parhuaso na adong na di portibion godang aka panggonggomi ali taingo ma digijang saluhut nai adong do na lobi marhuaso dihita jala ibana do na punasa hita doho sudi akan na di portibion ima Jehova nagabe raja digijang ni sude aka raja domutusima manginang adong naneng piga hal na macarikot na bui takutip manang tapar siya jari siyan turpukon na parjolo naneng dohonon tarjou tajou Tuhani marhite na mareksaudi hita lahu mamuji dohot makatidakon pambahenan na di pardalanan ninguluta tajou ibana diaya sada tung takas do di hati dakon persalmen bahwa memang Jehova do raja buido maragam dalata lahu makatidakon menyaksikan di dalam hidup kita bahwa memang Jehova do raja buido hita makatidakon diragam ni pardal sidohot hita makatidakon bahwa memang tohodo memang ibana do raja di atas segala raja. Ima marhite parsidohotota marhobas di tonga-tonga ni huria, marhobas di tonga-tonga masyarakat, marhobas di tonga-tonga ni keluarga tabe, ditiki mangadopi aka pardalanan ni ngolutaon, marhite aka natadalani ngolutaon, boy do tahati dakon, bahwa holan di batado napuna huaso jala ibana do tama tapuji jala ibana do tama tahati dakon bahwa memang ala ni asi doho denggan ni basana tajalo sudena jala bui tabulus pardalanan hingolut taon marhite tapakilala ada campur tangan ni debata di pardalanan ni ngoluta. Hamu manami dot inanami di sadatiki adong ma sakap sahalak raja lahu menggati bendahara di harajaon na di hatihai. Dong tolu minggu ma di patupa pangariritan lahu mamilit bendahara. Tarpilih ma pegawai kelurahan
ala haposan ibana di ulaw nai di bering rajai. Ala nong gabi bendaharai di harajaon di hatihai ima pegawai kelurahani di lehon matu ibana jabu dinas nama ceuli jala arga di hatihai. Muba manang parnguluonna sian ngulu na pas-pasan hian ibana napogosian ibana gabe mamora. Dung sa taon ibana mangula gabe bendahara di harajau ni dialuhon ma sada keamanan tu raja di hatihai bahwa memang di pabuah matu rajai molo mulak bendaharai sian karejo saya dong do dibuan bendaharai bungkusan sian kantor. Curiga mah keamanan di hati manang satpam. Ya, dungi di pabuah mah siadong mah dibuan ibana sada bungkusani di surah rohana keamanani bahwa bungkusan itu marisihon artani harajauni mangihuton pamerengan ni satpami manang keamanani. Dang holan sehali dua hali sampai neng sataon torus ibana dibuan ibana mabungkusanon. Ada dang pala diboto manang ale curiga ibana mungkin di dalamnya adalah harta manang hepeng manang emas manang harta na adong di harajauni. Dibereng ibana mah berjalan mai berlangsung mai saliring sataon terus mai ibana mabuan bungkusan. Dung diceritahon tu rajai mulu ma rajai mabege pengaduan ni satpamon. Jelas suatu saat disuruh ma keamanan ni asal ditakup ibana bendaharai. Jala ikun dibuan ma tujulo ni rajai. Arsogo sama soma libana karejo jala ditikineng mulak tong dibuan ibana. Na ditiup ibana setiap hari 5 bungkusan. Dungi ditakuk ma ibana jala dibuan ma mangadu raja ibana di hatihai. Disukun rajai mah didok ibana mah buka bungkusan mi di narajai. HP dung dibuka dang adong disi mas. Dang adong disi berlian. Dang adong disi hepeng. Dang adong disi artani harajauni. Di boto hamun ada manginang haisina pahean na buruk na baribak-ribak di bagasan. Wasay kon buanon muy paheon na burukon di narajay. Ganupari ho tu kantor hola mabuanon. Ula musing di boko hola mabuanon ninna. Lungang ma rohani rajay. Dungi dia lusi bendaharai ma sukusuk ni rajay. Ninna ma tu rajay. Uju pegawai kelurahan nau odo pakeahu hupake. Jadi sakapu pemabuan bungkusanon molo masuk kau tu kantor sehui dadu disi aka arta ni harajauni gok disi hepeng hutiup adong disi emas adong disi berlian tu takalana asing ni nabenda haraima tu rajai. Alani iba sehubuan mapahiak kuna burukon naruaon molo hubereng pahiakon huingot maaw tikki na hatsit na jolo ganup hubereng pahianon say tarsunggul marohakku asan yan madok moliati yaw tutuhani asan nian molo hubering bajuku na burukon di hati hai na hupake adorang soga bebendahara au dipaingot au di bagasan rohaku asan yan huulahon ma marhite kejujuran dakku hulahon ketamakan dohot ketidak jujuran gabe mabiar maau mangulahod dosa ala huilala do boyaw saha di bagasan tiki ala ni denggan basan ni Tuhan ido ubahen huingot asan yan hujamoton
hujaga ulokku asa unang badabuau tu bagasan dosa. Ujung nai lam tambama las ni rohani rajai mamereng sikap ni bendaharai. Ya, dua manginang na neng dohonon marhite cerita na mardongan ipolay. Dihasabab po ni Banado, jala dipakilaw ni Banado, bahwa memang sudah na didapot ibanay, siya na methian karejo na saha tu nagabi na terkenal iba na bendahara di tonga-tonga ni harajaw ni. Say dicamuton Ibanado, kejujuran, dan ketamakan di ulaw ni Bana. Siya ni taridama, dihalasan ni Bana pambahenan ni debata, di bagasan nguluna, bahwa memang dihilalay Bana, sudi na nang didapot ibanay, holan alani, pasu-pasu ni debata, di bagasan nguluna. Dihita na po di bagasan guar itu hatta Jesus Kristus, gudang dorajolma, dung berhasil di ulaon na, lupa daratan, gijang rohana. Dang dingo be ditiki hacit ibana na jolo, lupa kacang akan kulitnya. Dung dapot ibana na sinita ni rohana, gabe mamabay ni bana gijang ni roha. Hape molotong pe ditabay Tuhani pasu-pasu dihita, ganup marsada-sada. Dada tung namabahen gijang ni roha. Ay da nga dong lapatan na. Ay nunga di hati dakon bahwa memang di gijang ni saluhut nai. Holan debatado na gabi raja. Holan debatado na patut na marhuaso. Diganup akan namasa di pardalanan ni nguluta. Kudang domasa na si songoni. Dang diingot ibana be madok moliate di Tuhani. Dang diingot ibana be isi do nama masu-masu ulaon na. Alanima disungguli hita marhite turpuk tahun sadarion. Asa sude hita siapapun orangnya. Songo dia pelatar belakang na pe ulaoni. Pe na didapot ibana pasu-pasu nasian Tuhani. Tama mata puji Tuhani. Jala tatadama. Pabua debatado nama masu-masu hita di bagasan nguluta. Parhitian doi pasu-pasu na pinasahat ni debata. Puhado molo suk-suk gudang hule tuho. Gijang dorohan manang serep. Kanido na yung pinangido ni Tuhan itu hita. Molo godang do serep rohana berarti ditanda. Isedo na mga lehon pasu-pasui. Ale molo godang do ale dang ditanda berarti dang ditanda ibana. Isedo na mga lehon pasu-pasui. Nomor 2, parsiajana na nomor 2, nabui putih hota marhite trupukta di bagasan sadarion. Molo di sosohon mingguta sadarion ima asa sudehita mar eksaudi majauhon goar ni Tuhani asa margugu hita laho paholang diri sian debata sileban. Asa margugu hita paholang diri sian debata asing ni debata raja di atas segala raja. Siadong dosian bangsa Israel di hati-hai dan ditanda nasida pabua pangurupion ni debata nasetoktong manjamoton nguluni bangsa Israeli ido bahit manibil nasida sian debata na asing. Sadarion dipaingot hita bahwa memang dihasurungan ni debata raja di atas segala raja pabua debatado nagabe raja. Molo debata sileban marhaurahod do ujungna. Dang marhaujungan bahkan akan namanoba akan aporsia tu debata sileban. Akhirnya akan mendapat hukuman. Molo jahuba do raja tapakilalahon tao kuhon di bagasa rohata. Ujungna bangalehon lasni roha doi tuhita. Jala si pata maul dohita paholang diri sian debata sileban. Dang nanido nasinwaingon manobah hita songon bangsa Israel marhite patung manang gana-ganaan. Debata sileban na modern sinwaingon na manobah gana-ganaan boy do hita makilalai bahwa memang huwaso na mga rahut roha debata sileban doho na paholang diri hita sian debata. Ay bukti na secara tidak langsung boy do hita
ya lebih menonjol, ya menjunjung tinggi adat sian na debata na tasuba. Molo somar minggu hita walan Allah ni adat do nga madabu hita tu debata sileban. Do kan? Iya. Molo tapatujolo hagiot nadong di Portibion, hagiot hadiriot ta nga didok hita di si madabu tu pardebata sileban. Si pata umbiaran dojol manang hita sian sangsi ni adat sian uhum ni Tuhani. Adong dope nanidok ni bata sileban marhite simbol nasida ima triwe ahad may triwei wang wewenang dan wanita ina man masa sinuwaingon iyo kan molo say hepengod do jolma holan tu hepeng pikiran na ima na mga rajay rohana bada budutong ibana jala nunga ibana manoba tu debata sileban songon carita nakani nangpe ibana diperhadapkan dengan kemewahan ima bendahara nakani alehaposan do ibana dingot ibana dilalai ibana bahwa memang sudah didapot ni ibanai unang gabi madabu ibana tu bagasan hamokuson dohot ketamakan tarlumobi ketidak kejujuran dung uang nakani mangihuk mamuseng tu wewenang asa dapat wewenang di sada ulaon akan naramun sinuaingon buido dengan cara menyogok menipu ya dohot akalan na asing asal maadong wewenang di ibana gok di ibana mulunu nga siko uang wewenang dilema maibana mangulahon naramun mangalului akka kesenangan na asing perselingkuhan na gudang sinuwaingon terjadi ilo kan iya sibuk kerja HP na asing dulahon mana kan ada banyak sinuwaingon dang boy ibana mangarajai roha nang pikiran na hola sada do dalan lopasidikonia manginang ima mabiar hita holan tu uhum ni Tuhani utuuhum ni Tuhani do hita mabiar aha nanidok ni Tuhani tu hita ganup tabige di ganup minggu ima taulahon jala mabiar hita laho mangulahoni napatuluhon parsiajaran na parpudi ima di jauh hita tarjauh hita marhite tajauhon maguar ni Tuhani marhite na mareksaudi hita asa margogo hita marparange na denggan say tangihon masuaraku ditangihon Tuhanido suara dihita ganup marsada-sada ditanda do pita suarata ditanda do orang-orang tao orang dio pusyado ng oddo tangyang na ditadda do sude ditadda dang martia ibar nagabe persoalan kebalikan na tatadda do suara ni Tuhani idot tong molo de bata ditadda do dia kapardosa dia nasomardosa nasa diselipe iba na martangiang na jojotan pe iba na martangiang ditanda Tuhani do suara taganup nagabe persoalan tatadda do suara ni Tuhani bohado suarana pils do bass do alto do tenor do so dia do suara ni Tuhani tatadda di bagasan nguluta manang samar-samar do pe manang sama sekali tidak kenal sama sekali putus hubungan molo Tuhani dijakot do sudena hita ani tanda Tuhani do piga hali bana marsuara tu ibana piga hali ya dang holan sekilas holan Tuhani manadda suarata ada di minggu eksaudi di bagasan tigion ada hubungan timbal balik debata manadda suarata nang hita pe tatadda do suara ni Tuhani persiajaran tu hita marhite na tajau gor ni Tuhani margogo mahita mangadopi akan masa di parangita si ganupari tu si mahita mangalualu urang tuna asing unang
pakai gogo na asing. Unang luluy de batasi leban na asing. Alitu ibana maswarahon apapun itu yang terjadi na adong di pardalanan ni guluta hape na masa paru kilo na songo dia pe na masa paingot to tuhita marhite par persalmenon asanian tajoma goar ni Tuhani ay holong do rohani Tuhani tuhita jala taingo ma asa tahagigihon ma mangulahon najat ikoni dotong bolo denggando parsaurat tu Tuhani iko dihagigihod do ulaon najat unang holan sambing hita denggan hita ringgas martangi yang tutuhani alay setoktong ibana mangulahon najat dang dihagigion ibana najat ya dang say holan paholang diri alay sian hajahato di ikon mampu do hita makagigihoni jala padauhoni makasogohon hajahatoni. Bukan hanya sebagai status saja kita rajin beribadah. Ringgas kita marede, ringgas martangyang alay, ya. Selidiki hati. Atik behasa lelengon, tangiak kutu Tuhani dang marna dialusi. Atik beha dong pengganjal dope di bagasan roha. Pangalahot dai, ya, parangit dai, songo namasa di tonga-tonga itu pukon diajari hita. Hagigihon manajat. Paholang madirim sian hajahaton hasogohon mahajahaton ido nanidok ni paholang diri sian najahat songon bukid de nomor 270 sia ayat 4 anu dijabu sude mahita mangidehoni didok disi ipe saitong hapusi ma debatatai sian roham tostosi padeliani aidung dihabangi teko hinol somi tibu marolakana membuat arsakmi. Bukedeta 270 sia ayat 4. Haposi madibatatai. Sian roham matostosi mai. Sude tostosi pandeliani. Aidung dihabenge toko hinol somi tibu marolakana membuat arsakmi. Arsak ahapi. Dibuat Tuhani masudena molo tatostosi jara tahaposi Tuhani marhite nama katai hita martangiak kita ditangihon suarani suarat ganup marsada-sada alani uria nahina holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus margogo mahita toktong makaposi debatatai jala margogo manostosi nasaragam pandelean mangulo mahita di bagasan habengeton bolokon gijang ni roha nang pegok akaholso nang pegok arsa ni roha nang perongom ni jolot takaparokilani ala nunga molorohi tatu Tuhani pena masa siapapun bagaimanapun penderitaan kita permasalahan kita molotokuhon do di bagasan rohata ibana do raja ikon ibana masih pujota jala ikon ibana masih halasonota di bagasan nguluta alani sadari